Warga Banjarmasin kembali diingatkan agar kada membuang ratik sembarangan karena musim hujan berpotensi memicu genangan hingga banjir. Ratik nang dibuang kada pada tempatnya sering menjadi penyebab tersumbatnya aliran banyu di lingkungan permukiman. Kondisi ini dapat memperburuk risiko banjir sekaligus menurunkan kualitas kesehatan di lingkungan warga. Warga Banjarmasin kembali diingatkan agar kada membuang ratik sembarangan karena musim hujan berpotensi memicu genangan hingga banjir. Ratik nang dibuang kada pada tempatnya sering menjadi penyebab tersumbatnya aliran banyu di lingkungan permukiman. Kondisi ini dapat memperburuk risiko banjir sekaligus menurunkan kualitas kesehatan lingkungan warga. Demikian dipadahakan anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Sarifah Sakinah, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Kamis 13 November 2025. Politisi dari Partai Amanat Nasional ini pun meminta Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk meningkatkan peran wan intensitas sosialisasi kepada warga terkait pentingnya mengelola ratik secara benar. Edukasi nang konsisten dapat mendorong kesadaran warga untuk membuang ratik pada tempatnya wan menjaga kebersihan lingkungan. Menurut Sarifah Sakinah, penanganan ratik kada hanya menjadi tanggung jawab pemerintah, tetapi membutuhkan dukungan penuh dari warga, sehingga Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk memperkuat kolaborasi dengan warga termasuk memaksimalkan peran petugas pengangkut ratik atau paman-paman gerobak nang saban hari melayani pengangkutan di lingkungan permukiman. Mengharapkan dengan pihak Dinas Lingkungan Hidup atau DLH, yang mana untuk sampah-sampah itu lebih diperhatikan karena mungkin sampah ini juga bisa menyumbat drainase dan juga ke sungai, maka sungai menjadi dangkal, akhirnya banjir. Nah, kita sangat mengharapkan dinas-dinas terkait untuk bisa bekerja sama juga dengan masyarakat. Masyarakat juga kita himbau untuk jangan membuang sampah sembarangan. Jadi antara masyarakat saling bekerja samalah dengan dinas. Dinas sudah semaksimal, kalau masyarakatnya tidak menyadari itu juga tidak mencapai hasil yang maksimal. Sarifah Sakinah berharap seberataan elemen warga dapat lebih peduli terhadap kebersihan lingkungan, mulai dari rumah tangga hingga fasilitas umum, karena pencegahan yang dilakukan sejak dini dapat meminimalisir potensi kerusakan akibat banjir wan menjaga kualitas hidup warga.